Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Wokha district te Yikhim village usor te polling officers aro police personnel election duty ja time te accident hoise koi kena koi ase. Report hisab te 15 passenger thakise aro tai khan to polling station under 39 Senes AC te jai thaka time te etu ghatna to log paise koi kena koi ase aro driver to spot te murise koi kena report te eneka pa etu apni khan ke short pra janai di ase. Etu la full details report to itya tak bi aha nai. Aise koile to moi apni khan ke janai dibo. Aro I'm really sorry for the background noises. Moi apni khan ke nonai dibole karne bishi koshish kuri ase hoile bi ena hi aise to moi bi eku bi kuribole napari na ase, etu karne sob manu ke maaf mangi ase. Next news to ENPO pra ENPO la region te election to peaceful pra jabole nimite appeal kurise. Sob Eastern region te violence nakuri kena interest of democracy te election polling to jabole nimite tai khan pra appeal kuri thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to political analyst and author Sushanta pra koi ase ki Monday din te polls kuribole ase aro sob Naga manu khan to charjun maiki candidates khan ke suku ase koi kena koi ase. Kuntu pra Naga history create kuribole ase. Moikhan Nagaland te 1963 statehood pa piche te first time maiki contest kuribole ase aro maiki ke opportunity di ase koi kena koi ase. Aji tak kun bi maiki eneka election representative te aha nai hoile bi this time to 183 candidates pra charjun maiki to contest kuribole ase. Etu karne Naga manu khan sob to tai khan charjun ke suku ase koi kena janai dia. Etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Nagaland aro Meghalaya te peaceful polling kuribole nimite sob arrangement kurise koi kena koi ase. Polling personnel logote poll materials khan bi sob arrange kuri kena ase aro Nagaland te 59 seats karne polling kuribo koi kena koi ase. Kile koile to BJP candidate ekjon to uncontested tai to jiti jaise. Etu karne 59 seats hi hobo koi kena koi thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Y Patton pra BJP khan pra to PIFF karne tai khan ketia bi interfere na kuri koi kena koi ase. PIFF to moi khan la staple food ase, etu karne kun pra hoile bi eni khabo pare koi kena koi ase. Nagaland te 85% Christian khan ase aro Naga manu khan pra National Party ke khushi pra vote dibole koi ase. Kile koile to PM aro PM la development works te Naga manu khan pra bishi admire kuri koi kena koise. BJP khan pra to PIFF kha karne ketia bi tai khan voice raise kuria nai aro etu upor te koa nai koi kena koi ase. Y Patton pra Congress President Kharge pra Nagaland te hospital nai koi kena allege kuri thaka etu upor te etu to misha ase koi kena koi ase. Y Patton pra sob district Nagaland te hospital ase hoile bi duita medical college to under construction te ase. Poila to medical college thaka nai hoile bi PM Modi pra duita medical college karne allocate kuri dise aro Kohima la medical college to this year te complete hobo koi kena janai dise. Congress khan pra rasta upor te bi allege kurise. Etu upor te bi tai pra reply kuri ase ki road construction to bhal progress te ase koi kena koi ase. Bishi rasta to bhal ase, khali interior areas khan te bia ase koi kena koi ase. Ministry of Roads and Transport pra sufficient amount to rasta banabole nimite sanction kuri dise aro itya to rasta khan to sob bi progress te ase koi kena etu upor te bi reply dise. Aro Congress khan pra Naga political issue upor te allege kuria te bi tai pra reply kuri ase ki Framework Agreement 2015 te kuntu kurise etu bi Honorable PM Modi logote kurise aro 2017 te bi six NNPGs khan logote PM logote kurise. PM aro Union Home Minister bi tai khan pra etu tai khan la best to Naga solution to kinika pabole ase tate kam kuri ase koi kena reply dia etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Aji la last news to Prime Minister Modi pra Meghalaya aro Nagaland la shovels to German Chancellor Olaf Scholz ke New Delhi te gifted kuri dise koi kena koi ase. Meghalaya la shawls toh etu toh piece of clothing hi nohoi, hoile bi art form weaving kuria la ase aro great skill, creativity toh etu banabole nimite lagi ase koi kena etu la symbol dise koi kena koi ase. Aro Nagaland la shawl toh etu toh rich cultural heritage of the Nagas, Naga manu khan la thun cultural heritage ase koi kena etu la symbol di kena eneka gifted kuri dise koa etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji karne to moikhan imani kuribo. See you in next video.